the F-16 is approaching from your left for an equally demanding and impressive double inverted pass. Throughout the maneuver, it is imperative to maintain a steady -1 G-force to keep the aircraft at a straight and level position, while interrupted by a quick roll and continue with the inverted flight. Just in front of you, the F-16 has a victory roll. The pilot now is repositioning the jet with a spiral descent in order to continue with a knife edge. This is a great opportunity to take some memorable pictures. Na co dzień w Radomiu służę do szkolenia młodych adeptów lotnictwa, czyli podchorąży Uczelni Akademii Wojskowej. Pilotki zgłaszają gotowość do startu i wykonania pokazowego pilotażu przygotowanego specjalnie dla Państwa z okazji międzynarodowych pokazów lotniczych Mogą Państwo zaobserwować pierwszą